Nyob zoo ib tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab ntau uas nej tseem tig los mloog kuv txoj kev tham nyob rau hnub no thiab. Yog li kuj npaj tau ib zaj ntawm no hais txog txiv yawg Xuas Tshuaj Lom poj ntxoog thiab Lom dab tuag yuav coj los tham rau peb sawv daws mloog nyob rau saum ntu huab cua no thiab. Nyob li zaj kuv yuav tham rau peb mloog no, tej laus yeej hais tias yog ib zaj uas tshwm sim muaj tseeb tiag no na. Yog li kuv yuav muab pib xws li ntawm no. Nyob rau puag thaum ub nyob rau lub zos, lub zos ntawd mas neeg tseem tsawg tsawg xwb na, tseem muaj li 10 tawm lub qhov muag tsev xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd no mas lub teb chaws tseem ua tsov ua rog thiab ces tseem muaj tsov muaj rog thiab. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd los cov niam cov txiv, cov neeg nyob rau zej zog los yeej ntshai ntshai ib tsam nyob hoom tuaj tua thiab. Rau qhov tias nyob hoom ces yeej ib sij ya ib lwm, nyob nyob tej hmo zoo caij zoo nyoog, ces txawm muaj cov nyob hoom miv ntawd ya tuaj mus cuam teeb, ces lawv txawm kuj tuaj mus tua cuam npoos rau tej zej zog thiab. Ces thaum no cov neeg yeej ntshai ntshai tas zog, hauv zej hauv zos ces yeej lam nyob xwb, ho lub neej ces nyob tom qhov zeb qhov tsua ntau xwb no na. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd nyob rau lawv lub zos txawm muaj ib khub tub nyab, tus tub mas hu ua Yeeb no na. Ces lawv hu ua nyab Kab Yeeb thiab tub Kab Yeeb xwb. Ces thaum no nyab Kab Yeeb thiab tub Kab Yeeb nkawd kuj txawm tawm tsev, ces nkawd kuj tias nyob hoom cuam cuam npoos thiab ces nkawd mus ua nkawd lub tsev puab kiag rau puag tom phab tsua tod. Rau qhov thaum twg hnov nyob hoom ya tuaj ces thiaj khiav nkag yeej rau pem qhov tsua no na. Ces tub Kab Yeeb no txawm coj nws lub tsev coj mus ua ze rau puag tom ntug pob tsuas nyob rau puag tom ntug zos, ces nkawd lub tsev yeej tuaj tuaj ntug tas zog lawm na. Ces lub sij hawm thaum ntawd no ces ua cas nkawd mus nyob rau tod ces cov neeg kuj mus nkaum tsov nkaum rog nyob rau lub qab tsuas tod thiab. Tab sis nyob rau lub qab tsuas los yog tias phab qab tsuas tod ces kuj tsis tob heev na. Phab vaj koj khiav mus nkaum rau hauv kom nyob hoom cuam npoos rau nram tej pem tej, tej pob zeb los tej uas txhais npoos tej txhob tuaj raug yus xwb. Ces Kab Yeeb thiab nyab Kab Yeeb nkawd muab nkawd lub tsev tau rau tod ces nkawd kuj mus nyob tau muaj ib xyoos ntawd kuj tsis muaj xwm dab tsi thiab. Ces nyob rau thaum ub ntawd mas peb Hmoob tseem ua cov tsev nqeeb xwb na, tej lub tsev nqeeb loj loj dav dav tas zog. Ces nyab Kab Yeeb nkawd kuj txawm mus tau nkawd lub tsev rau puag tod ces nkawd kuj mus nyob ces kuj tsis muaj xwm dab tsi li hais ntawd. Ces nkawd kuj mus nyob nkawd tau muaj ob niaj peb xyoos ntawd ces nkawd kuj ho muaj peb tug me nyuam lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd mas Kab Yeeb nkawd cov me nyuam tseem me thiab ces Kab Yeeb mus ua teb lawm ces tso nyab Kab Yeeb no nyob rau hauv tsev zov cov me nyuam xwb no na. Ces Kab Yeeb hais rau Kab Yeeb poj niam hais tias yog thaum twg nyob hoom tuaj ces kom coj cov me nyuam nkag los tom qhov tsua. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ub thaum tseem muaj tsov muaj rog ntawd mas ib ob hnub xwb ces tsis paub xyov nyob hoom ya tuaj hnub twg li tsis paub li no na. Ces nyob nyob muaj tej hnub ces tsuas pom nyob hoom miv ces ya quaj nrov vwj saum ntuj xwb. Ces lub sij hawm thaum twg nyob hoom ya tuaj ntawd ces sib tw khiav thiab coj me tub me nyuam rau tom qhov tsua lawm xwb. Ces lub sij hawm tej hnub uas Kab Yeeb mus ua teb lawm ces nyob hoom tuaj ces tus nyab Kab Yeeb no yeej coj peb tug me nyuam sib tw khiav mus nkaum rau tom qhov tsua. Tab sis nyob rau lub zos ntawd kuj yog lub zos me me xwb ces nyob hoom tuaj los nyob hoom kuj tsis tua thiab rau qhov hais tias nyob rau hauv zos los kuj ua tsev ces tseem muaj tej xyoob ntoo loj tas zog ntis thiab ces tej zaum nyob hoom kuj tuaj nyob hoom kuj tsis pom thiab los yog li cas no ces thaum twg hnov nyob hoom tuaj ces lawv khiav nkaum ntawd txhua txhua zaus xwb, rau qhov tias txhawm rau qhov ib tsam nyob hoom lam cuam npoos los ces ho raug yus no na. Ces nyob rau lawv lub zos kuj mus nkaum nyob hoom li ntawd tau ib ntus li ntawd ces muaj ib hnub ces ua cas Kab Yeeb los tom teb los txog, ua cas Kab Yeeb poj niam txawm nkees nkees tas zog. Kab Yeeb txawm hais rau Kab Yeeb poj niam tias seb Kab Yeeb poj niam mob qhov twg. Ces thaum no Kab Yeeb poj niam txawm hais rau Kab Yeeb hais tias kuv tsis mob qhov twg tab sis cas zoo li kuv pheej tsis nquag li lawm xwb. Ces Kab Yeeb twb los teb los txog tsaus tsaus ntuj los Kab Yeeb mam los ua hmo noj mam los pub qaib pub npua, cov me nyuam ces quaj ntho tsuam xwb. Rau qhov tus leej niam los yog tus niam Kab Yeeb no tsis taus lawm, yeej sawv tsis taus los pub qaib pub npua thiab yeej sawv tsis taus los ua hmo rau me nyuam noj lawm. Ces Kab Yeeb kuj los ua hmo noj tag ces Kab Yeeb mam li mus hais Kab Yeeb niam thiab Kab Yeeb txiv tuaj nrog Kab Yeeb zov. Ces thaum lawv tuaj txog lawv kuj tuaj sib pab muab tshuaj rau tus nyab Kab Yeeb no los zoo li tshuaj yeej tsis ntxim li no na. Ces yim muab tshuaj ces tus niam Kab Yeeb no yim nkees lawm xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd los txiv neeb los tsawg tsawg thiab zej zog nqaim ces yeej tsis muaj neeg txawj neeb na. Cov neeg txawj neeb ces lawv nyob rau ob cag zos teb tag lawm. Ces nyob rau hmo ntawd tus niam Kab Yeeb txawm mob ceev nrooj li ntawd, ces kaj ntug xwb tus niam Kab Yeeb no kuj txawm cia li tuag lawm no na. Ces thaum tus niam Kab Yeeb no tuag ces lawv kuj tsis pom qab ua li cas ces lawv kuj muab tus niam Kab Yeeb no coj los mus ua dab hu qhua. Ces lawv kuj mus hu qhua raws li peb Hmoob txoj kab txoj ke hu neeb hu tsav tuaj tua nyuj tua twm rau tib si. Ces nyob rau txheej thaum ub ntawd mas muaj muaj nyob hoom tuaj tua li ntawd ces lawv ua dab hu qhua los lawv ua ceev ceev ib hmos xwb na. Lawv muab pam tsuag tsuag ib hmos xwb ces tag kis ces hnub thib ob ntawd ces lawv coj mus faus lawm. Ces thaum tus niam Kab Yeeb no tuag lawm lauj, ces Kab Yeeb quaj quaj tas zog na, kuj tsis pom qab yuav ua cas tab sis kuj hlub hlub tus poj niam tas zog, yeej cia tus poj niam nyob hauv tsev zov me tub me nyuam xwb tab sis kuj tsis muaj txoj hmoo, tus nyab Kab Yeeb los yog Kab Yeeb poj niam no kuj tau tuag lawm thiab no na. Ces Kab Yeeb quaj quaj tas zog ces cov niam cov txiv lawv kuj hlub hlub Kab Yeeb tas zog. Ces kuj tsis paub tias xyov tus nyab Kab Yeeb no nws ua kom Kab Yeeb txhob nco txhob tshua nws xwb los yog xyov yog yeej muaj dab tiag tiag no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd mas cov neeg zej zog tseem tsawg tsawg li ntawd xwb ces cov txiv neej tuaj mus nrog lawv zov hmo los yeej tsawg tsawg tas zog thiab no na. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog puag thaum ub ntawd ces tsis tau muaj teeb fais taws li niaj hnub tam sim no na, yeej tseem taws cov niag teeb roj av ib xwb ces lawv kuj txawm muab tau ob lub teeb coj los taws ob lub teeb liab pliv rau hauv tsev, ib lub ces taws kiag rau pem niam Kab Yeeb no hauv ncoo no na, ib lub no ces coj los taws rau nram qhov rooj tag rau nram lawv rooj txiv qeej no na. Ces hmo ntawd cov txiv neej tuaj zov hmo los yeej tsawg tsawg tas zog ces ua cas lawv txawm hnov kiag zoo li muaj ib tug neeg pheej taug saum Kab Yeeb nkawd lub tsuj tsev sab saud, nws pheej tsuj mus tsuj los tsuj mus tsuj los saud no na. Ces lawv ntsia ces yeej pom cov nqeeb hmo zog hmo zog no na, cov cuam nqeeb ntawd ces yeej pom hmo zog hmo zog zoo li ib tug neeg tsuj saud kiag no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd lauj ces cov txiv qeej txiv nruas lawv txawm cia li pib ntshai, leej twg los yeej ntshai na, tib co txiv neej yawg khov kho xwb tab sis muaj tej qhov xwm li no ces yeej tuav pig rawv thiab yeej ntshai ib yam nkaus, tsis hais leej twg, niaj hnub tam sim no los yog tseem ntsib ntawd, tsis hais leej twg los yeej ntshai ib yam nkaus no na. Ces lawv kuj txawm xav tias ntshe yog muaj miv los yog muaj dab tsi mus tsuj saud xwb no na. Ces lawv kuj txawm sib tham thiab xav li no kom lub siab loj no na, lawv kuj txawm los sib tham li ntawd. Tab sis nyob rau qhov saud ces yeej tsuj nrov loj khua ces leej twg los yeej me siab tag li lawm. Ces tsuj tsuj li ntawd ces tsaus tsaus ntuj thiab ces ua cas txawm tsuj tsuj li ntawd ib pliag zoj saud ces tus saud los tsuj saud ces yeej tsuj ntev loo na, thaj tsam 30 los yog 20 nas this ntawd tiam no na. Tsuj mus tsuj los li ntawd ces ib pliag zoj ntawd ces nws txawm maj mam nqis, txawm hnov tsuj nqis rau pem kwj tse no na. Ces thaum nws los nqis rau pem ces ua cas los nqis ncaj ncaj kiag ntawm niam Kab Yeeb no na, ntawm hauv plag ntawd ces txawm dhia nrov pauj rau pem. Ces thaum nws dhia rau pem lawm ces kuj ntsiag to tab sis ib pliag zoj ntawd ces ua cas txawm hnov zoo li tus nplaim teeb ntawd qaug loo qaug loo zoo li cua hlob no na. Tab sis tsaus ntuj nti ntawd ces yeej tsis muaj cua li no na. Tab sis lawv ntsia ua cas zoo li tus nplaim teeb pheej qaug loo qaug loo zoo li neeg tshuab no na. Ces thaum lawv pom li no ces lawv kuj xav tias ntshe cua hlob xwb. Tab sis nyob rau hmo ntawd lawv twb hnov qhov xwm txheej zoo li muaj neeg tsuj tsuj saum tsuj tsev ces lawv yeej tsis tau luag kiag no na. Ces cov neeg ces yeej tsis tau luag tawm mus nraum zoov li lawm. Ces lawv kuj txawm nyob twj ywm ntsia tus niam Kab Yeeb pem seb yuav muaj qhov txawv txav li cas no na. Ces lawv kuj ntsia ntsia ib tsam ua cas cua hlob hlob pem lub teeb pem ces lub teeb pem txawm cia li tuag lawm no na. Ces lub teeb pem tuag ces lawv txawm tias rov qab mus zes rau cas cua hlob teeb pem tuag lawm. Lawv kuj txawm rov qab mus zes lub teeb pem rau. Ces lub teeb pem tuag tuag li ntawd ces muaj ib tug yog lawv tus phauj no na. Tus phauj txawm hais rau tus mus zes lub teeb ntawd hais tias, yog muab txawb ntawm koj ncaj ncaj qhov tsev cua hlob hlob yog tuag lawm ces muab tso tom ntej thiab tso kom deb zog nram no. Ces lawv txawm muab teeb coj los tso deb zog nram tag no lawm no na. Ces thaum lawv muab coj los tso nram no ces ntshe tus dab tuag nraud tshuab tsis tau lawm lauj. Ces ua cas lawv ntsia ntsia niam Kab Yeeb ntawd ces ib pliag zoj rau qhov lawv muab teeb coj tso nram no yog sab pem tsaus nyo lawm no na. Ces lawv ntsia ntsia lawv tus nyab Kab Yeeb no ua cas ib pliag zoj tus nyab Kab Yeeb txawm tig ua nraim rau pem phab ntsa lawm. Lawv ntsia cas zoo li lawv tus nyab Kab Yeeb no tig txawv txawv lawm. Ces muaj ib tug niag ntawd txawm tias ua cas zoo li nyab Kab Yeeb no tig rau pem lawm, nej sim taws teeb rau peb mus saib soj. Ces lawv txawm sib tham no ces ntshe niag nyab Kab Yeeb no hnov ces ntshe niag tuag ntawd twb rov qab tig los pw zoo li qub lawm no na. Ces lawv mus saib ces nyab Kab Yeeb no yeej pw zoo li qub, kuj tsis muaj dab tsi txawv txav thiab no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd lawv ib txhia kuj tias nej qhov muag txaij xwb os, tab sis lawv coob leej ntau tus yeej pom hais tias tus nyab Kab Yeeb no tig ua nraim rau pem lawm tiag no na. Ces thaum no Kab Yeeb nws tus yawg mas yeej muaj hnub nyoog lawm na, thaj tsam 50 60 xyoo lawm. Ces thaum no tus txiv yawg txawm mus nkaus hlo tau ib txoj niag hlua ntuag ntev tsawv thaj tsam li peb dag ntawd no na. Ces tus txiv yawg ntawd nqa los txog ntua ces tus txiv yawg ntawd txawm muab coj mus pav tsuag tsuag niag nyab Kab Yeeb no rau pem niag nees no na. Ces thaum niag txiv yawg ntawd los mus pav ces niag txiv yawg ntawd txawm tias, Ub, nej cov hluas no pas tas nej tsis xyuas txoj hlua no khi rau. Muab txoj hlua pav rau mas thiaj li tsis txav na, yog tias nej tsis khi ces pheej txav txav no ces muab txoj hlua pav rau. Ces niag txiv yawg muab txoj hlua coj los zoj khov khov rau lawm ces ntshe niag nyab Kab Yeeb los yog niag tuag no tig tsis tau lawm no na. Ces thaum lawv muab txoj hlua los mus zoj niag niam Kab Yeeb no rau ntawm niag nees ruaj ruaj ces ntshe lub cev tig tsis tau lawm no na. Ces cov txiv neej los yog cov poj niam cov neeg nyob zov hmo ntawd lawv kuj txawm rov qab los mus sib tham, rov qab los mus zaum pauv koj tib qub. Tab sis lawv ntshai ntshai ces lawv yuav muaj xab tib thiab lawv yuav npaj zoo zoo hais tias peb lam nyiag ntsia seb tus pem puas qhov txawv txav li cas. Ces ua cas lawv ntsia ntsia ib pliag ces tus nyab Kab Yeeb no txawm lem taub hau rau pem phab ntsa lawm thiab. Ces ntshe muaj tus dab los nyob rau pem phab ntsa pem ces tus dab pem pheej los hu los tham nws ces ntshe nws pheej tig mus tham no na. Ces thaum lawv pom qhov txawv li no ces lawv thiaj tau hais rau lawv tus phauj na. Lawv tus phauj ntawd mas yeej tus phauj laug yeej paub tab hais lus nrov thiab yeej hais sawv daws mloog thiab. Ces lawv thiaj tau los hais rau tus phauj kom tus phauj los mus tsawm ib los. Ces tus phauj ntawd thiaj tau los hais rau tus nyab Kab Yeeb no na, hais tias yog nws tuag lawm ces kom nws tuag zoo zoo es txhob ua li ntawd txaj txaj muag rau lub teb chaws thiab teb chaws ntshai ntshai nws tas zog. Yog nws pheej ua li ntawd no ces yuav ua rau txaj muag rau lub teb lub chaws no na. Tus phauj kuj txawm los hais li no tag rau tus nyab Kab Yeeb no ces hmo ntawd kuj sim ntsiag ib hmos, kuj pw tus yeev ib hmos kuj tsis muaj qhov tig li qub lawm no na. Ces kaj ntug tag kis ntawd no ces lawv kuj txawm tua nyuj tua twm tsuag tsuag rau raws li kab li kev cai ces nyuam qhuav tav su xwb ces lawv cov tswj kab kav xwm lawv txawm hais tias, Ub, tsam no lig lawm thiab ces coj mus faus lauj. Ces lawv kuj txawm kwv tus nyab Kab Yeeb no tuaj mus faus rau pem tim roob nqeeb lawm no na. Ces nyob rau hmo ntawd lawv kuj coj tus nyab Kab Yeeb no mus faus, ces lawv kuj txawm rov qab los nrog uas Kab Yeeb pw zov hmo no na. Rau qhov tias tshuav lawv plaub tus me txiv tub lawm xwb ces cov neeg hauv zej zog lawv kuj tuaj nrog Kab Yeeb nyob tau muaj ib ob hmo ntawd ces kuj tsis muaj xwm dab tsi na. Ces nyob rau peb tag kis ntawd Kab Yeeb kuj xa tshais mus rau niam Kab Yeeb noj no na. Ces Kab Yeeb xa mus thawj zaug kuj xa mus ti nkaus rau pem tim ntxa, zaum thib ob ces kuj xa mus rau pem tom kev xwb, zaum thib peb ces kuj xa los deb zog tom no thiab no na. Ces Kab Yeeb kuj xa tshais peb zaug li ntawd mus rau nyab Kab Yeeb noj no na. Ces nyob rau Kab Yeeb xa thawj zaug ntawd no ces ua cas nws noj tsis tsau ces nws txawm los ua npau suav rau Kab Yeeb no na. Nws txawm los ua npau suav rau Kab Yeeb hais tias ua cas Kab Yeeb xa mov rau nws noj, Kab Yeeb xa me me xwb es nws noj tsis tsau es nws tshaib tshaib plab no na. Ces Kab Yeeb kuj txawm tsim los txog ces Kab Yeeb kuj txawm xav tias ntshe yog npau suav xwb, ces Kab Yeeb kuj tsis ntaus nqi tus npau suav ntawd no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd Kab Yeeb poj niam tuag tag ntawd ces Kab Yeeb thab niam tau luag kiag no na. Kab Yeeb kuj ua hmo rau cov me nyuam noj tag ces Kab Yeeb kuj coj peb tug me nyuam ntawd tuaj mus pw rau pem tom niam pog txiv yawg lawm. Ces lawv ua tau mov tej lawv noj hmo tag zaub mov seem li cas lawv kuj muab khwb zoo cia tias tag kis yuav rov qab los noj no na. Ces ua cas lawv muab khwb cia lawv mus pw ib hmos tom niam pog txiv yawg kaj ntug tag kis ntawd lawv rov qab los txog, lawv cov zaub cov mov uas lawv muab khwb cia nag hmo ntawd txawm cia li dub lug lawm thiab, zoo li neeg twb los muab noj tag lawm no na. Ces Kab Yeeb kuj tsis ntaus nqi dab tsi thiab Kab Yeeb kuj xav tias ntshe yog tub sab tej los dawj qhov rooj, ces ntshe lawv los noj lawm xwb no na. Rau qhov lub sij hawm caij nyoog puag thaum ub ntawd mas peb Hmoob tej qhov rooj tej ces yeej tsis tau muaj ntsuas phoo xauv na. Tsuas khi txoj hlua rau lub qhov rooj ces muab coj mus khi rau tej tug nyuag pas muab coj mus rhais rau tej qhov tsev xwb no na. Ces Kab Yeeb kuj xav tias ntshe yog tub sab los nyiag noj lawm xwb. Ces suav txij lub ntawd los ces yeej los noj mov txhua txhua zaus li ntawd ces Kab Yeeb kuj txawm xav tias ntshe yog tub sab no na. Ces Kab Yeeb kuj txawm tuaj mus hais rau Kab Yeeb niam thiab Kab Yeeb txiv tias ua cas zoo li tub sab peb los nyiag nyiag lawv cov mov noj. Lawv noj hmo tej tag ces zaub mov seem li cas lawv muab khwb cia ces ntuj kaj lawv rov qab mus txog ces tub sab yeej los muab noj tag li lawm. Ces thaum no lawv kuj tsis paub hais tias yog Kab Yeeb tus poj niam ntawd ua dab rov qab los noj no na. Rau qhov tias Kab Yeeb tus poj niam ntawd mas tsis yog tuag na, yog dab poj ntxoog los coj mus nyoos li ntawd lawm xwb. Ces nws mus ces nws noj tsis tau tej zaub mov phem phem ces cov poj ntxoog no thiaj coj nws rov qab los noj mov hauv tsev no na. Ces pheej los noj noj mov li ntawd ces Kab Yeeb qhia tag rau Kab Yeeb txiv ces Kab Yeeb txiv txawm hais rau Kab Yeeb hais tias, yog tub sab pheej los noj noj mov li ntawd ces ib me chim kuv mam tuaj ua koj luag pw, es peb pw rau koj tsev zov seb yog leej twg. Tej zaum lawv paub hais tias koj tsis pw hauv tsev ces ntshe lawv tab meeg los noj lawm xwb. Ib me chim nej ua hmo noj tag no ces nej rov qab muab cov zaub mov khwb rau hauv qub zoo zoo li qub na. Es koj coj tus me nyuam tawm tuaj puag tom tsev no es tuaj nrog koj niam lawv pw tso, kuv mam li nrog koj rov qab mus pw zov seb yog leej twg. Ces nyob rau hmo ntawd Kab Yeeb kuj txawm ua li Kab Yeeb txiv hais no na, noj hmo tsuag tsuag tag rov muab qhov rooj rub kiag rau ces txawm coj peb tug me nyuam tuaj rau pem tom niam pog txiv yawg lawm. Ces tuaj txog tom niam pog txiv yawg ces Kab Yeeb txiv thiab Kab Yeeb nkawd txawm twb ywm rov qab mus pw rau hauv Kab Yeeb nkawd txaj no na. Ces thaum Kab Yeeb txiv thiab Kab Yeeb nkawd rov qab mus pw rau hauv Kab Yeeb tsev ntawd, ces nkawd kuj mus pw zoo li hais tias nkawd mus zov tub sab xwb no na. Nkawd kuj mus pw dab ntub nyiam ntsais, ces ua cas ib me pliag zog thaj tsam li neeg pw ntsiag tag ntawd xwb, ces ua cas txawm hnov zoo li pab neeg coob coob tas zog los ntes nkaus rau ntawm qhov rooj. Ces hnov kiag zoo li los dawj dawj qhov rooj lawm, ces hnov kiag lub qhov rooj qhib kiag nrov qev lawm ntag. Ces Kab Yeeb txiv thiab Kab Yeeb nkawd txawm sib tham hauv txaj hais tias, tus tub sab niaj hmo los nyiag mov noj, nws cas keej kawg nws cas maub dub xwb no na. Ces nkawd mloog ces zoo li los tshem kiag hauv lauj kaub lawm ntag no na. Ces los mus qhib kiag hauv lauj kaub ces noj mov ntsij ntsij ntsuaj ntsuaj ho nqus kua zaub tej ces hlij hlij hluj hluj pem txees lawm xwb lauj. Ces Kab Yeeb txiv nkawd ces nyob hauv txaj mloog zoo zoo lawm xwb, yeej tsis tau luag tawm los xauj li ntawd na. Rau qhov lub sij hawm caij nyoog thaum ub ntawd mas kuj tsis muaj teeb nyem thiab, lub teb chaws tseem sib ntaus sib tua ces ntshai ntshai ib tsam yog tub rog no na. Ces Kab Yeeb nkawd ob txiv tub pw hauv txaj mloog ces ob zoo li muaj neeg los noj tiag tiag lauj. Ces hmo ntawd nkawd mloog mloog nws noj mov tag ces rov qab khwb kiag hauv lub kaub rau ces ua cas kuj txawm hnov tham peb lo lus nraum zoov tuaj hais tias, ua cas kuv twb los peb hmo no es tsis pom kuv cov me nyuam li es lawv mus pw qhov twg tag lawm. Ces kuj txawm hnov tham peb lo lus no ces kuj txawm rov qab rau pob tom qab tsuas lawm. Ces nyob rau hmo ntawd Kab Yeeb nkawd ib txiv tub nkawd pw rau hauv Kab Yeeb tsev ces nkawd yeej tsis tau luag ib hmos nkaus no na. Ces kaj ntug tag kis ntawd Kab Yeeb txiv txawm hais rau Kab Yeeb tias, me tub, koj lub tsev no ntshe tsis tau luag pw lawm. Ces pw hmo ntawd ntuj kaj ces Kab Yeeb kuj txawm rov qab los mus ua tshais noj, ho Kab Yeeb txiv no ces kuj txawm los rau pob tom tsev no lawm. Ces nyob rau hnub ntawd ces Kab Yeeb txiv kuj txawm los npaj tau ib hwj tes kua na. Ces Kab Yeeb txiv yuav los npaj coj los mus lom cov neeg phem uas pheej los mus nyiag Kab Yeeb cov mov noj ntawd no na. Ces nyob rau hmo ntawd Kab Yeeb kuj txawm ua hmo tsuag tsuag noj tag ces Kab Yeeb txiv kuj txawm rov qab tuaj. Kab Yeeb txiv tuaj txog lawv noj hmo tag ces Kab Yeeb txiv txawm hais rau Kab Yeeb tias, nej noj hmo tag puas tshuav zaub li cas lawm? Ces Kab Yeeb kuj txawm hais rau Kab Yeeb txiv tias, txiv, peb noj tseem tshuav ib qho nyob pem koj kawg, zaub mov no kuj tseem tshuav ntau pem koj. Yog tias koj yuav noj no ces koj muab tas hais pem koj es koj noj koj, zaub mov no tseem tshuav ntau. Kab Yeeb txawm teb li no rau Kab Yeeb txiv xwb no na. Ces Kab Yeeb txiv kuj txawm muab cov niag kua zaub ntawd tsis tag nrho pov tseg na. Ces Kab Yeeb txiv muab hwj niag kua tes tes no coj mus hliv rau, rau qhov tus los noj noj tej zaub tej mov no ces noj hauv kua noj hauv kua ces cov zaub ces noj hauv kua du lug lawm no na. Ces hmo ntawd Kab Yeeb txiv muab hwj niag tes tes kua coj mus hliv xyaw cov niag zaub ntawd no na. Ces hmo ntawd Kab Yeeb txiv tuaj hliv cov niag tes tes ntawd tag rau ces Kab Yeeb txiv txawm muab khwb zoo rau li qub. Ces lub sij hawm thaum ntawd no mas twb tsaus ntuj lawm ces Kab Yeeb txiv txawm pab Kab Yeeb ev Kab Yeeb cov me nyuam ces lawv kuj txawm rov qab tuaj mus pw rau pob tom niam pog txiv yawg lawm no na. Ces nyob rau hmo ntawd ces ntshe cov poj ntxoog thiab niam Kab Yeeb no rov qab los noj mov dua no na. Ces hmo ntawd cov dab tsov ntawd los mus noj cov mov ntawd ces cov poj ntxoog los mus noj lawv cov kua tes tes thiab niam Kab Yeeb ntawd los mus noj lawv cov kua tes tes lauj. Ces hmo ntawd noj tag ces niam Kab Yeeb no mas ntshe nws tseem yog neeg ces nws tsis tau qaug tam sim ntawd no na. Ho nyob li ntawd ob tug poj ntxoog ces twb qaug qaug tshuaj ces twb tuag tib tug zoo cas rau hauv plawv tag hauv lauj. Ces kaj ntug tag kis ntawd sawv ntxov ces Kab Yeeb txiv txawm hais rau Kab Yeeb hais tias, me tub, sawv los wb mus tom koj tsev seb uas cov tub sab ntawd puas los noj koj cov zaub cov mov lawm. Ces kaj ntug tag kis ntawd ob tug txiv tub kuj txawm sawv ntxov los rau pob tom tsev no. Ces thaum ob tug txiv tub los qhib plho qhov rooj ces ua cas pom kiag ob tug me nyuam yaus pw ob tug ntxhov nphoov rau ntawd ces Kab Yeeb txiv mas yeej paub na, nws yeej npaj siab tias nws yuav tuaj suav cov ntawd no ces nws yeej txib raws rab nyuag riam no duav. Ces Kab Yeeb txiv txawm thoo rab nyuag riam los mus ob lij rau ces ob nyuag poj ntxoog twb tsis nti lawm lauj. Ces Kab Yeeb txiv txawm hais rau Kab Yeeb tias, me tub, cov uas niaj hmo los noj koj cov zaub cov mov ces cov no tiag. Koj sim los saib seb tuag ob tug ntxi kaus nyas rau qhov no xwb. Ces Kab Yeeb los saib ces ua cas yog ob tug me nyuam yaus plaub hau ntxhov nphoov, plaub hau ntev ntev tas zog, ho ceb ceb muag tas zog thiab. Ces Kab Yeeb txiv thiab Kab Yeeb nkawd kuj txawm mus khawb tau ob lub qhov, ces nkawd kuj txawm muab ob tug poj ntxoog luag coj mus faus lawm no na. Ces ua cas tom qab muab ob tug poj ntxoog no faus tag muaj plaub tsib hmo tom qab no ces Kab Yeeb lawv tsis tau luag na, lawv tuaj pw rau pob tom niam pog txiv yawg tas li xwb. Ces ua cas muaj ib hmo Kab Yeeb tus poj niam ntawd txawm los ua npau suav rau Kab Yeeb hais tias nws coj tau nws ob tug niam laus los noj mov tom Kab Yeeb nkawd lub tsev, tab sis noj mov tag ces nkawd cia li qaug qaug ces nkawd mus tsis taus li lawm. Ces nws tau hais kom nws ob tug niam laus pw rau tom tsev es Kab Yeeb puas pom los tsis pom no na. Thiab nws noog ntxiv rau Kab Yeeb hais tias Kab Yeeb cov zaub ntawd Kab Yeeb rau dab tsi rau es ua cas lawv los noj iab iab tas zog tsis zoo li cov yav tag lawm no na. Ces lawv los noj cov zaub cov mov no tag ces ua rau ob tug niam laus mus tsis taus lawm, ho nyob li ntawm nws ces cia li mob mob plab tas zog, ces xyov nws lub plab ntawd xyov puas yuav zoo lawm. Ces ntshe nws tsuas los hais tau Kab Yeeb li ntawd xwb es ntshe nws mus zaum ntawd ces nws yuav tsis los lawm no na. Ces kom Kab Yeeb nyob ces Kab Yeeb hlub hlub nws peb tug me nyuam no na. Kab Yeeb txawm npau suav li ntawd hais tias Kab Yeeb poj niam rov qab los hais li ntawd rau Kab Yeeb no na. Ces ua cas Kab Yeeb tsim dheev los txog ntua ua cas aub tom nrho tsuav nraum zoov ne. Ces kaj ntug tag kis ntawd Kab Yeeb kuj txawm muab tus npau suav ntawd coj los tham qhia rau Kab Yeeb txiv. Ces Kab Yeeb txiv thiaj hais rau Kab Yeeb hais tias tej zaum koj tus poj niam los yog tias nyab tsis yog tuag na, tej zaum yog poj ntxoog tej los coj mus nyoos li ntawd lawm xwb. Ces ntshe nws mus noj tsis tau phem nrog tej poj ntxoog ces nws thiaj niaj hmo los mus noj mov li ntawd no na. Ces ntshe nws ob tug niam laus ces ntshe yog ob tug poj ntxoog uas tuag nkawd muab faus ntawd lawm no na. Ces Kab Yeeb txiv thiaj tau tham thaiv no rau Kab Yeeb ces Kab Yeeb txiv thiab Kab Yeeb niam nkawd thiaj tau hais rau Kab Yeeb hais tias me tub, nyab los tuag lawm thiab ces muab koj lub tsev tod rhuav coj los ua raws peb qab vaj tsib taug no, es kom nyob ze qab vaj tsib taug no es koj niam wb thiaj pab koj zov tau koj peb tug me nyuam ntawd es koj thiaj tau tes mus noj ua haus. Ces Kab Yeeb thiaj tau muab Kab Yeeb nkawd lub tsev ntawd rhuav coj los ua rau pob tom niam pog txiv yawg los tom no, ces los nrog niam pog txiv yawg nyob rau pob tom plawv zos no lawm no na. Ces twb dhau lub sij hawm caij nyoog los mus muaj ib xyoos ntau ntawd, ces ua cas lawv txawm mus luaj teb rau pob tom qab zog. Ces thaum lawv mus luaj daim teb rau puag tod, ces Kab Yeeb lawv txawm mus pom ib co khaub ncaws thiab cov pob txha zoo li pob txha neeg no na. Ho pom kiag cov khaub ncaws yog kiag Kab Yeeb tus poj niam cev khaub ncaws puag thaum ub, los yog tias lub sij hawm thaum Kab Yeeb tus poj niam yuav tuag, los yog tias cev khaub ncaws hnub uas Kab Yeeb tus poj niam mob ntawd es Kab Yeeb mus teb Kab Yeeb tus poj niam hnav ntawd no na. Ces pom kiag cev khaub ncaws ntawd ces yog kiag Kab Yeeb tus poj niam cev thaum ub ntawd ntag. Ces thaum no lawv thiaj paub tseeb zoo hais tias Kab Yeeb tus poj niam tsis yog tuag lawm, ntshe yog poj ntxoog los tos lawm xwb. Ces ntshe Kab Yeeb txiv nkawd muaj ob tug poj ntxoog los tuag, thiab ntshe nws los mus noj mov li ntawd ces Kab Yeeb txiv muab ntias tes tso rau cov zaub ces ntshe lawv los mus noj tau ces lawv thiaj tuag tag li ntawd lawm no na. Ces nyob rau tsis ntev tom qab no ces Kab Yeeb thiaj tau coj Kab Yeeb peb tug me nyuam ntawd tuaj mus rau sab Thaib ces kuj tsis paub tias xyov niaj hnub tam sim no lawv twb mus dhau rau lub teb chaws Amelikas lawm los yog lawv tseem nyob rau lub teb chaws Thaib no na. Ces yog li no nyob li zaj no kuv muab tham los xaus tseg tib li no xwb. Es thov tsaug ntau rau tsoom mloog sawv daws uas nej tseem pab mloog txog ntawm no thiab. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tom ntej, sawv daws noj qab nyob zoo.